Ami bekkune hobor pei no pei, hintu hobor no pei. Amar bhei je sohid oyon, tarar pulle sohid oyede Junan Chakma. Tar ghor olode Harasuri Jamtulittun. Ar ditiyo sohid oyede Rubel Tripura, sorry, Polton Joypara, ebong titiyo sohid oyede olode Sohid Dhonoranjan Chakma. Te ta ghor olode Diginala Udol Bagan, ebong sen number sohid oyede olode Onik Chakma, ta ghor Rangamatti. Ta tarar sohid onar pisone amar je tarar hoi paribo de tarar, tara olode jador proti atmo bolidan dun, tarar ama bolidan ami honodin bhuli no paribong. Se bolidan amar je ekkan hiju di puribo taratte, tara amare di diyon, tara jibon utsorgo guri di diyon doi. Te ekkini ar iyot Soron Sobha anot boktobo ragibo Prashanto Chakma, te 25 jone sit porer. Dhonnobad. Ju ju bekkunore. Icche ami iyot bekkune egottor oye amar jadotte jibone pran bolidan don, tarar soronotte, tarar sohid guno soronotte ami icche iyot bekkune egottor oye. Goto 19 tarik ebong 20 tarik je puro Chattogram, Parbotto Chattogramor moddhe je songhattani oye, je samprodayik dangani oye, se danganit tara ama bheiun, tara pran bolidan don. Goto 19 tarik mui Rangamatte jeyong. Rangamatte jana uddesho olode mor hi, Rangamatte Bono Biharot ekkan onusthan elo, onusthanot join obatte. Hintu jokke siyani or, mui hobor no pedung, redo bidire bidire balokkani gudi jeyegoi, siyani hobor no pedung. Te redo bidire Rangamatte anit hobor or je edikke edikke Diginala indi goda bekkani uro jara guri dedon, agun baje dedon, goda maramari soler. Hobor no pedung edokkani. Te 20 tarigot je onusthanan elo, siyano sthogito oi jiyegoi. Sthogito onar pore te rede rede hobor dilakke hi Rangamatte dinni bekkune shanti misil guribak, protibad misil guribak. Siyan prothome jebar mon no elo, karon mor jiddur mon elo mui Sitiyangot ferot ebar loi. Sidinne sukrobare Sitiyang ferot ebar loi, ferot ebar loi, hintu ei no arong, te nijottun te se misilot jogdan dongoi. Hintu misilot jogdanar pore ja amare, ama ugure jiyani hamla gocchon, hamlar poroborti amar bheiun je barunottun dore tara agade, tara hamlatte je de ecchon noi, se jinissan mor moddhe hub guri agat lagi jiye. Matro ekko guri Bangalunotte ami je suk de dilloi, hub guri harap lagge goi jinissan. Goda jinissan obosta oye sanitte hub harap lagge goi. Te er pore sigon sigon jagat guri hoyekkan choto choto obostanot theinei Bangalunore je hono rokom ekka protibad guribar chesta gocche ami. Hintu porendi ar gorana no oi. Ama bhei jiun Rangamattun dibe mocche, se Onik Chakmatte, tatte hub guri harap lagge goi porendi jokke degine se jinissani. Hub harap lagge goi. Amar je misilanot je iye oye, amare netritto jigune don, netritto jigune don, tarar hub durbolota elo mui mone gorong. Tarar durbolota anotte amar bhei ekko pran bolidan di peye. Tara judi susto bhabe netritto danor khomota judi no thedo, tara amare dagi no parilakkun, tara no dagi dak parlakkun amare. Hintu hono rokomor prostuti chara tara je hono hamlar shikar ole, hono hamlar shikar ole je tarare protighat guribak, protirodh guribak, sidikke hono hissu tara amare no don. Se karone amar bhei ekko mara jeye, tatte hub harap lage oi jinissan. Dhonnobad bekkunore. Dhonnobad Prashanto Chakmare. Mui ikke boktobbo, tar boktobbo dibatte hujur janangor, Sitiyango bishisto murubbi, Puspita dire. Te nijo jagattun hoi paribo. Dhonnobad. sorone, je ekkan soron soba tarare monot gurinei je ekkan onusthan gora oye, onusthanot jai jukkol gocchon. Te senotte ei jara onusthan jai jukkol gocchon, tarare mui bekkunore mui mo pokkottun, bekkuno pokkottun mane hojpana janangor, dhonnobad, baledi janangor. Karon bekkun sohoro moddhe olode bekkun besto, bekkun jar hame, bekkun sagori gola, hiyo bibhinno hame, jar jar hame hoda hoda ludu hudu loi, karo hono somoy nei, somoy dibe. Tarporeo je ei somoyano moddhe muiyo hobor peyong ghonta derek age, hintu mui program sej gurinei, mo live program sej gorana por poroi mui onge muiyo sindi jem, more telephone gojjo, muiyo jang sang goi jang hiyong. Tarpor mo loge mo colleague Maloti Chowdhury, te suni suni, te office mo, te agoj gollo, mo loge ebatte, tariyo mui mo loge oi ani ani, ami dijone elong. Jao, ene mane hubi gom lage, gomanye degongor bekkunor, bekkunor ongshogrohon, ettoman. Ar je ami asole amar monani amar haror gom nei. Ami bekkune hoyto degi no pari, hami no pari, oneke hanodon, bujuri bujuri hanodon, hanno, ekhono hanodon. Kintu amar monani, haro monani amattun gom nei. Ami bekkune mane bharakranto. Ami ei je birat iye oi gele goi amar je sejjon shahid ola. Ami sudumatro tara namani hile hobor pei, tara mukti oi. Aro hoyto ogochore, harore hoyto togene suk pa no jan, onek jidu puri age, muri agon, ahoto oyon, medical-ot agon, bibhinno jagat hospital-ot ahoto oyon, puri agon. Sedokke gurinei bibhinno iyot amar ei iyot jeinei je amar ettoman ekkan ghotona ghoti gelogoi. Jiyan ami aja guri no pari, sanye ekkan ghotona gurinei ami je amar birat hoti oye, ekko muri jeyon, igun amar ekko, amar poribaror, amar somajor, amar dejor ekko batti, batti nibi jeyon, amar batti ami ariye ekko. Igun honodin ar firi no ebak ami tarare no. Ar jara tumi ago, mui bekkunore hujuli gurim, bekkunore onurot gurim, ei ami ejanye hamot bekkune ek somare ujebong, ek somare ham guribong, egeye jebong, je jindi pare ham guribong, hintu ba ami emon ham no guribong je hamani amar dhongsattok no oi, je hamani amare hoti guribo, amare hissu melibo. Ami hoyto ekkan iye hoda hoi, hissu mone no gojjo, bap bhei ma bon lok, mor sigon, bekkun tumi junior manuj, mui onek boyose senior. To hi nang hoide, ami onek kichu babinei, onek kichu sinte guri, picchendi hi obo, mujungendi hi obo, dakke padakki amar hi obo, picchendi ei haman gottum jene mor hi oi pare, ami siyen sob somoi sinte guri, hotiyan bej obo nahi labban bej obo, lab hoti sinte guri haman gora poribo. Ujure gabujje bo, olpo boysi bo, utti bo, hujujje bo ni, hoito mone gom guri rono habinei mujunge jiyan degong siyan gotton, ham gotton. Sidikke guri tumi hono ham no gojjo. Mui bekkunore onurot gurim de, mui bekkunore hujuli gurim de, emon ham no guribe jiyan tomar hoti obo, mo nijotte hoti obo, mo poribarotte hoti obo, mo somajotte hoti obo, bekkuno hoti boi anibo. Sanye ham tumi no gojjo, nijore songjoto rageba, debade je haman tomattun gorile lab obo mor siyan. Je haman mui gurinei guri mui laboban om, mo poribare laboban obo, mor somaje laboban obo, bekkani laboban obo, se hamanot ami jebong. Hintu je hamani hoti obo, nije nije jene je, jehetu ami tarallo agi. Humoror loge seneke ami juddo gurinei asole humoror loge ami jindong noi. Hintu amattun kusole ami humorbore hene duribong, se kusole amattun siga puribo. Amattun ottonto kusoliyo puribo, ottonto amattun kusol obolomon gurinei hene ami duribong, tarallo emene hene sulibong. Ami do dej sari jebattong noi, amattun tha puribo, hintu tigi tha puribo. Ami picche adi gele amattun India jebar sinte gotton hoito manuje, oneke onyo jagat jebar sinte gotton. No, ami to amar, ami jebar hono jaga nei. Sidu jene je ami hi amar iye pebong, ami bekkani ami nagorigotto pebong goi ba bek suk subide pebong. India manuchune dagodon amare, ba dagi diya, dagodon diya amatte. Hintu amare hi tara bekkani di paribe? Idukku mane jaga jumi sari ami je paribong, sidu porongo paribong goi. Siyan hono mote sombhob noi, neba hono sombhob noi. Hintu tar poreo ami tarare joda guri mili, tara amatte hanodon, amatte onek kichu dedon, deje bideshe, dej bideshodo bibhinno ei iye lonei loi, amar ei hotahoto lonei, amar ei durghotona lonei loi, amar je, amar ei somosto iyeni lonei loi, bekkune dese bidese madi utton, soje utton bekkune amar Changma somajcho, amar desor bidesor jara agon bekkune soje udine ham gotton, ek somare egei jadon, bekkune hoda tumi egottor o, egottor o, egottor oi ek somare ek jodai ham goro, joda bole, joda bol jettoman ami ekok bole jiyan no paribo, dose mili kuri gaj, hari sidi nahi jai. Ami 10 jone je haman guri paribong, ekjone haman, se haman guri pattong noi. Amattun gora puribo, ami dumi jei no paribong. Amattun mujunge uje ja puribo, shokti raga puribo, monobol raga puribo, sahos raga puribo. Kintu sei loge amattun kosolan tha puribo, amattun ek nombor kosol, kosole amattun ham gora puribo. Ami tarare hene kosole norom guribo, hene kosole amare duribo. Ar bakkune bo thik di than de, sigar duribatte je bakkune hono ekkan bile, hono sigar duribatte gele daba sutte te hamla no goribo, siyore no dhorebo. Te age thik di thebo, tar isthir guri thik di thene, te sigarbo hene duribo, sigarbo hene pebo te, sigar duribo tar se iyegan age te isthir guri lo. Sokto guri te, mane, pora mone prane te sigarbo durine hene duribo, te siyan target guri lobo te. Te sebabe sigarbo te dhore, te sigarbo paiyo te sigirine. Te amattun ami sigirine ami hujuge mone holo, hono ekkan hiye gore more mar lakke, dor lakke, dum guri mui jene ta picche tare dum dam mari dibo. Hintu udi gile bo picche gele te iye oselo. Te se jinissani mui bekkuno young generation, bises guri utti bo mone hotte no bujon, da guri rokto soda gorom, rokto gorom, maribar mone hoi, maribar. Hintu sinte gora puribo, ei jinissan iyan gorle mui udi jei na thugim na jidim. Mottun sob somoi ami side guribonge, ami jidibo, ami manuj hom duguri manuj. Ami sob somoi udibar side no, ami jidibar. Boru uni hene tige agon, Hindu uni hene tige agon. Tara nitanto hubi kusolor dara tige agon. Tara kusolani, tara buddhiyani, tara madabo, brain ani amattun sige agon. Tara kusolani ama jiri Musulman tara ikko borbo puribar tige, tar Hindu puribar tige pare. Hintu ami tige no pari. Ami Changma une tige pattom na. Ama Changma une ekkana hora, amar olode ekka suor diye gong age. Gong age, ama gongan udile ami mujunge dakke pada ki hissu no se. Mujunge jebong gong guri, jiyan mujunge pei sen iyer guri mui jebong. Muribong, bajibong ami hobor nei. Te se jinissani amattun sinte gora puribo. Se jinissani sinte gurinei amattun ham gora puribo. Karon ikku ham guribar, iye guribar jothesto motamoti judiyo amar poribesh nei, kintu tarporeyo ami hobonge poribesh no peleyo se poribeshot ei poristitir moddheyo amattun ham guri ja puribo, uje ja puribo. Ama dej jadotte bekkunotte ami hene bajibong, hene rokka obong, amattun sero hitte sok rangeni ham gora puribo. Bekkani mujunge dakke padacche. Ami hene nije porasuno hitteni jemon uccho sikkito onei dej bideshe iye guribongoi, ham guribong. Idu theneyo ja porasuno gurinei, sikkito onei, gyan orjon gurinei, meda, monon, chinta, chetona loinei bekkani loi ami dej jador seba gora puribo. Siyen olode ajol hoda. Ja ok icche jara jara iyo ujiyon, sunotte mui mane mottun mon hane, mon iye gore, sudu tara noi, jara jara ahoto oyon, Dighinala je bekkun ghor bari puri jiye, senotteo amar nitto poran anger, mon hane amar. Ami osohay, osohay ole tarpore ami jebhabe je jindi pare ami chesta guribo, ade hodale sahajjo sohojogita guribar, je jindi pare amar ei hamani, jedokkani ham age, samnendi ja ja guribar ham age, aro se hamani jene ami bekkune ek somane joda oni hene ujei ni pari, amar somaj, amar jatto ami hene tigi thebong, amar ostitto ami hene rokka guribong, siyeni amattun side gora puribo. Sebabe ami hub kusole amattun ham gora puribo, adai gora puribo, amar odhikar adai gora puribo, sadhikar, odhikar amar bekkani adai gora puribo. Ja hok, mui ja asole edokkani hoda hongor, mui aro manosik bhabe prostut noi, hoda duri mui sunini iccho. Ja hok, bhul truti ole more iye gojjo, khoma sundor dristindi siyo, bap bhei ma bon lok, mui bekkunore tomare abaro mui je tumi iyot ejanai, bekkunore mui siblegor bali dijangor, mui pujpana janangor. Bekkune gom thakko, bekkunotte mor dol kamanar olo, bekkune sugi oyo. Sobbe sotta sukhite hontu, sorbo dukkho mucchontu, jogodor sokol prani sugi odok, dukkottun mukti lab gottok. Jai hok, Krishna Murubbi Purushkadir ar boktobbo denar ar dhonnobad janangor. Ebong iyot ekkene Chittagong Sorosta Jumo Sikkharthi Poribaror pokkottun Amit Chakma tar boktobbo, sobhapoti boktobbo dibo ebong ei sobhabo, ei prodip projollon sobhabo sej guri dibo. Ar mui amar mor jodi hoda hona hono bhul truti thai di oi, bekkune idu tomar dristite seban. Dhonnobad. Iyot uposthit bekkunore mor bektigoto pokkottun ebong amar je CPM-ot ami jekkun pahari ba jummo sikkarthi ba ami adibasi sikkarthi hoi, Ami iyot jiun uposthit oye, ekoi sathe olode amar murubbi jiun uposthit oyon, bekkunore amar ei dugor dinot, dugor dinot olode amar jiun aji jiun doi, tarare soron guribar iyot uposthit oyoi ama dage bekkunore olode subeccha janangor. Te iyot onekei olode Marma Tripura ama somajje agon. Te Marma Tripura somajje thanar pore Changma hodani olode boktobbo denar karon, haron amar ashe pashe olode je amar je Bangali jonogosti agon, hoito ama hodani olode tara je ekkena lagi pari oi, jar karone olode ami Changma hodani olode boktobbo di jai. Te jak, oh, accha. Jai hok, iyan jiyan ai, somproti olode je ghotonan ghodi gelo, asole Parbotto Chottogramot, ami Parbotto Chottogramor satro, Parbotto Chottogramor manuj ijebbe, Parbotto Chottogramor itihassan olode ami hobor pei. Ami bohu sotabdi dhori, bohu sotabdi dhori olode Parbotto Chottogramot ami bas guri ejir. Siyan judi ami dhori 1550 salot je Portuguese nabik je João de Gomes, tara João de Gomes dagi olode te 1550-ot olode jokke Banglar manchitro ageji, sekke olode ei Kornophuli obobahikat olode Chakumas name olode ekkan te olode oncholor nam di. Ebong ki se porendi jokke olode Mogolun jokke khomotat elak, se Mogol somoyot olode ei Parbotto Chottograman olode Karpas Mohol elo. Ebong ki jokke 1757-ot olode puro Bharotborsho Ingrejunot olode, Ingrejuno adot gelo, sekke porjonto olode Karpas Moholan olode jari elo, orthat amar je bottoman je Parbotto Chottogram se purbe. Te sorboses 1860 salot, 1860 salot olode 1 August je totkalin British sorkare Parbotto Chottogramanore tothakothito Karpas Moholanore olode tothakothito jelai unnotikoronor nam dinedi olode Parbotto Chottogram olode namkoron gojje. Sei hote jodio ba sei porendiyo amar je Parbotto Chottogramot amar je olode rajbongsoun elak, je rajaun elak, tara je olode andolon guri jeyon. Ami judi hoidiyo 1757 jokke olode British-une olode Bharotborsho dokhol gollak, se porendiyo 1777 hotte suru gurinei olode amar dirgho 10 bojor porjonto olode British-une olode juddho oye, ser serbar juddho oye, ser serbar bidroho oye. Je bidrohot British-une olode amare odei di no paron, hintu British-une olode ama ugure tara olode hinade hiju nisedhagga jari gurinei tara loi olode sondhi gora pojje. Jiyan olode Kolkatat jeinei je olode totkalin rajai olode gojje oi. Sutorang ama jatto, ama jatto olode dirgho somoy dhori ei je Parbotto Chottogramanot olode hinade ami dirgho somoy dhori olode ami tigi agei. Ebong ki ei je Demagri, Demagri olode ek somoy olode Parbotto Chottogramor je Karpas Moholor odhine elo, jiyan olode Lusai obhijanor 1893, Lusai obhijanor karone olode siyan olode Demagriyan olode sindi olode jukto oi jeyegoi. Ebong ki sorboses je 1900 je Ershador amolot olode Parbotto Chottogramottun olode hinne jene je Ruma, Rumaanore, je Rumaanore olode Cox's Bazaror loge olode jukto guri don doi. Orthat Parbotto Chottogramor je itihassan, ikkunu je hon ei Parbotto Chottograman olode amar noi, ami nahi olode hinade oboidho obhibasi, iyan olode sompurno mittha. Ei Parbotto Chottogramot olode ami sotabdi dhori olode bosobas guri ejir. Te ikkunu bondhugon, iyot 1997 salor chuktir purbeyo, 1997 salor chuktir purbeyo olode Parbotto Chottogramot olode soto boro milinei olode 22-an gonohotta saleyon, jiyot olode hajar hajar Jummo bhei mojjon. 1980 salor olode 25 March je Kawkhali gonohotta, se gonohottattun dhuri suru gurinei amar je Logang, Longuton, Nanyesor gonohotta, Maille gonohotta, Kumari gonohotta, Pansuri gonohotta, Logang gonohotta degi ecchi ami. Chuktir poroborti somoyot eniyo jiyot olode ami amar jador totkalin netritto olode je hinade sorkar loi chukti gurineiyo Parbotto Chottogramottun olode tobuo ama ugure olode je nipiron nirjaton siyan olode ejo sej no jai oi. Ami hobor pei 2012 salot jokke olode Tridip Raja mojje, Tridip Raja lachchore ananara kendro gurinei olode Rangamattiyot olode ekkan birat danga oye. Se ageyo 2010 salot olode je Majon Parat, Majon Parade olode hinade maramari oye. 2003-4 se somoyode olode Longudot samprodayik hamla oye. 2010 salot ami dekki je Sajek Bagayadot olode maramari oinei amar je hinade Lokkibudi dai olode hinade tara army police mojjon. Ebong ki 2015 salot olode je Rangamatte olode hinade samprodayik hamla oye. Ebong 2017 do olode amar Nanyesor je Thainongot olode hinade Longudot samprodayik hamla oye. Mot hoda Parbotto Chottogramot, Parbotto Chottogram ebong ami Bangladeshot ami je sokol olode jati gosti, Bangali gunor je jati gosti agi, e Bangladeshot olode amare je sokol sorkar bo ejer, se sokol sorkar bo olode amare maribar sar. Iyot olode sena sason ok, iyot olode Awami League-or sason ok, iyot Jatiyo Party-r sason ok, iyot olode BNP-r sason ok. Sokol sorkar oi olode hinade amare maribar sar. Iyan olode sorboses je ghotona, iyan olo je hinade 18 tarigottun dhuri suru oye. Te ikkunu iyan somproti olode songhat o boisomyo birodhi chhatro andolonor name paharot olode je andolon guri utte, ei andolonanore olode hinade, ei andolonan olode tara doreyok. Jokke 18 tarik olode Khagrasurit 30,000-or odik olode jummo sikkarthi olode joro oyon. Odhikaror lai olode jokke 30,000-or jummo sikkarthi olode ek roge olode aro sajjon, sekke olode sasoke olode dori jai oi. Jar karone olode tara ei je iyan amare dollai dollai je olode tara iyan gojjon. Te ikkunu amar je ghotona porikroma, amar je ghotona porikroma 18 tarik, 18 tarik olode prothomei ei je Khagrasurit, Khagrasuri olode Madhupurot olode hamla guribar chesta gojjon Bangalune. Hintu siyot olode protirod gora oye. Ebong ki tara 19 tarik ghosona dinedi je Diginalat olode socheton sikkarthi benare olode tara ghosona dinedi olode hinade tara ekkan program dakkon. Se programanottun olode Boalkhali bazarot olode hinade hamla gora oye. Hamla dawa, palta dawat olode siyot oi olode tara marinei je Lelin, bottomane olode Sitiang Medical, edu Sitiangot olode sikitsadin age Leline, tare olode hinade gurutor ahoto gojjon. Ebong ki se porendi jokke protirodor mukot pojjon, jokke olode manuchun uje uje ecchon, ei se uje ejonattun olode mini bridge-ottun olode je Dhanoranjan Chakma, 52 bojor boyos, mini bridge-ottun olode Dhanoranjan Chakmare olode tuli nejeyon noi army-une. Jokke olode army-une fire gojjon, manuchun jokke dadon, te buro manuj te de no pare, tare olode siyottun tuli nejene, army gari guri tuli nejene olode aro army gari guri jiyottun tuli nejeyon, siyottun olode pele don de. Jokke olode tar je body-bo jokke pele don de, sekke olode tar thiyor dunuan rok haba, thiyor dunuan rok haba, ebong ki muanot olode hinade bonduk babatte olode majje elo. Te se porendi olode tare Khagrasuri medical-ot aninei olode sidu olode te mojjegi, je Dhanoranjan Chakma. Siyanor protibade 19 tarik jokke olode sekken ghotona ghoder, siyanor protibade olode jokke je hamla obar asongka elo, bishes guri Khagrasurir olode Madhupur, Majonpara, Upalipara, Narayankheje iyanit jokke Ananto Mastor Para iyanit jokke hamla obar asongka elo, se adamor manuchun ebong ki ei je hinade bairettun olode hajar hajar jonota ene olode se jagani olode se adamani rokka guribar lai olode hinade manuchun ecchon. Thik siyot oi olode se somoyot jokke ret 9ta 10ta bajelli army-une olode toholot lammon tara. Army-une toholot lamine siyot olode hinade jokke Narayankheje muot ecchon, se somoyot olode hina, siyot olode hinade tara army-une olode guli gojjon. Je gulit olode hinade amar je hinade Junan Chakma, amar olode Rubel Tripura olode tara poran don. Eki somare aro tara sara ye olode prai hinade 10-12 jon olode gulibiddo oyon. Jiyottun olode hinade Pohel Dewan ekko, te olode hinade ekke pidondi guli lagi olode ta puspus olode hinade ekdom puspus sidro oi jeyegoi. Esara olode Sidiyangot olode aro sejjon olode hinade guli heye sikitsadin agon. Se sarayo Khagrasuri olode ekhono olode Khagrasuri hospitalot olode guli heye olode sikitsadin agon. Ei ghotonanor protibade 19 tarigor je hottakando, 19 tarigor hottakandor protibade jokke 20 tarik Rangamatte olode songhat o boisomyo birodhi chhatro andolone jokke somabej dakki, se somabejot oi olode hinade tarar ei je Rangamatte olode je hinade Bonorubot je mosjidtan elo, ei se mosjidtanottun olode tara ghosona dinedi olode hinade maramari oye. Ebong siyot jokke songhat o boisomyo birodhi sikkarthin jokke olode misilan side gurinei olode jokke tara tirodon, jokke Halindipuro Bijoy Soroni sidu olode lummondi, ei siyot olode picchenittun enei olode otorkito hamla gojjoni. Je otorkito hamlat olode hinade amar Onik Chakmare olode hek guri mare fellon, se video an olode hinade ami bekkun dekki. Te songrami bondhugun, bap-bei ma-bon lok, iyot Parbotto Chottogramot olode amar Logang gonohottat hajar manuj mare fellon, Longudo gonohotta, tarpor ami judi oi Nanyesor gonohottat olode amar onek bap-bei mare fellon. Ami onek Baja nineni olode e dejot olode hi nang hoide ami amar je so-obostan, ei so-obostan olode ami bojai ragibar sei. Te ikkunu Parbotto Chottogramor olode je mul somossa, amar je olode bhumi somossa, amar je jatigoto porichoyor somossa, ei somossani jokke ami jokke somadan sei, sorkarottun jokke hi nang hoide ami amar jatigoto odhikaror swikriti sei, sorkarottun jokke ami amar bhumi odhikaror swikriti sei, sekke olode hi nang hoide tara sorkare olode chetlar undinedi olode hamla gore. Te ikkunu iyot onekei hodon hi nang hoide amar je sorkar ba senabahini, army ebong hi nang hoide chetlar undoi mul dondo. Hintu amar mul dondoan olode iyot sudumatro chetlar senabahini iyan amar mul dondoan olode iyot sorkar loi, sorkar ebong rashtrojontro. Rashtrojontro iye olode hi nang hoide tarare bebohar gore. 80-r dosogot olode Bangalunore jekken rajnoitik uddesye Parbotto Chottogramor olode jagagani hari lobar lai olode neja oye, ekhono olode tara hi nang hoide se dharabo olode bol arge. Orthat e jaganot amar olode je jatigoto je dondoan, jatigoto ei dondoan olode iyan sorkare iye olode lagei diye. Nohole amar olode jokke 80-r agendi jokke Bangal olode Parbotto Chottogramot no jan, jokke hi nang hoide sidu esthayi Bangal elak, se Bangalune olode amar hono dondo no elo. Sigun loi dondo no elo, no elo, ekei sathe Bangladeshor olode puro je apamor je Bangali jonogosti, amar olode sigun loi dondo no elo. Hintu sorkar sasok gosti olode ikkunu amare olode khub sukousole olode hi nang hoide ei je jatigoto je dondoan olode bajei di. Te ikkunu jiyan ei je jatigoto songhator karone ami jigun olode Dhaka City-anot agi, ami olode onekei olode nirapottahinota bhugi. Te iyot olode onekei olode nanan mot, nanan olode gujob soradon. Te mui iyan hom City-angor je sarbik poristiti, City-angor sarbik poristiti ekhono olode hi nang hoide se porjaye je hi nang hoide hamla obo ba ami idu jigun agi amare maribak olode sekken olode se porjaye no jai. Ami hobonge ekhono se porjaye no jai. 20 tarik belle olode ekko olode hi nang hoide je buyer signal-ot olode ekkan bicchinno ghotona ghotte. Sibe olode jibe hi nang hoide chintai kari une olode se mamabore olode hi nang hoide chintai guribar seyon. Te siyan olode amar je jatigoto je dondo se porjaye olode no pore. Sutorang City-angot olode ikkunu ami jigun agi, amar olode prothomoto ami jigun ba gapji agi, hoito hi nang hoide nanan pode gade berele amar olode hi nang hoide nanan jone pis di paron. Bishes gurinei olode jigun olode hi nang hoide ei je ekdom basoman jigun ba ami jigunore hi nang hoide ba thogai jatiyo sigun olode hi nang hoide amare olode hi nang hoide uskani di paron, hintu mui, ami iyot jigun City-angot agi, mui ome ami olode se uskanit ami olode tara loi hono dondot olode ami no jurebong, ebong ki tara loi olode hi nang hoide ami hono torka torki no guribong. Karon ami tara jagat agei Puspita di jiyan hojelo, ami olode, ami e somoyot ene tara loi ami maramari gurinei guri edong noi. Amar olode kosol, amar kosol oi olode amar andolonor pottan, amar odhikaror pottan olode nischit guribo. Te ikkunu City-angot olode jiun sikitsadin agon de, mui siunor olode ekkan, City-angot olode je sikitsar bisoyan, mui siyan hong, City-angot olode Harasurittun guli heye olode bege pajjon anyon. Harasurittun guli heye pajjon anyon. Pajjonottun olode bekkunor olode operation gora pojje. Pajjonottun olode je Pohel, Pohelor olode hi nang hoide ekke bugot guli lagi olode hi nang hoide tar olode fuspus hana oye, jodio ba olode sofol operation olode oye, te olode dirgho hi nang hoide horojor proyojon pojje. Esara olode jibe olode Ritu Tripura, aro olode hi nang hoide hiyot guli laggon, hiyot guli lagine olode hintu tar je gulibo baji roye operation olode gora pojje. Te bad baki jiun, aro bad baki jiun, siun aro olode hi nang hoide bekkunor olode hiyot guli laggon, ekko olode baral lagge, bolo toledi pitteni lagge, mujungedi gurinei olode nili jeyegoi. Jiun olode sikitsadin sorbosej olode aro jibe dige nalottun Lenin. Lenini olode prothom jokke City-ang lumiyoni obosta harap elo. Te ICU-t ragana pore bortomane olode ICU-t age. Ekkena olode tar je hi nang hoide arthik obosta ekkena unnoti oye ai Leninor. Te jiyan sorbosej je guli heye je sejjon, sejjonottun olode goto indi ekjon, ebong ki ecche olode dijon release peyon. Orthat tara ikkunu dijon release peleyo, tara olode je ekkan jagat agon. Tarar aro olode dirgho sikitsar proyojon, mas 2 masor sikitsar proyojon, tara olode aro City-angor moddhe agon. Ekhono hospitalot sikitsadin agonde olode Sujon Tripura, Lenin Chakma, aro olode hi nang hoide Pohel Dewan. Tara olode sikitsadin agon. Te tara sikitsa driver olode nanan jone olode nanan bhabe sohojogita gorodon. Sorbosej goto 2 din, goto helle porsu olode ami je Chottogram Parbotto Jubo Sikkhati Poribar agon, iune olode amar je bhei un, guro bhei un agon, tara olode Sersa, porsu olode Sersa ebong ki goto helle olode Rugosi Housing ar olode Muzaffarnagar olode ekdom gorot gorot dinei je olode tara tiya tulon noi. Amar olode uttolito orthor poriman 14,710 tenga. 14,708 tenga utton, ami olode siyan olode hinade 10 tenga iye guri di. 14,700 tenga ami tullong. Te ami sekke ami aro ittun hissu olode hinade ami aro hissu samanno jodi sohojogita guri pari, tahole tara olode chikitsa hissu driver olode debo. Te tara aro hissu durghotona ghodile tara hinade aro hissu horojor olode proyojon oi ar. Te mui siyan hom, ami olode bekkun jat loi ami jodi somproti hinade je Bandarbanot je Bongo gonohotta oye, sigun olode hinade amar olode Parbotto Chottogramot jummo bei, Tripura ekko moddhe sigun amar jummo bei, Marma mottok, Chakma mottok, igun olode ami bekkun Parbotto Chottogramot dol bosabasik je ami taro 14 bo jat agi, ami olode bekkunottun dora dori guri paribo. Ebong ki CPM-ot ami jiyen agi, amar moddhe olode ei ekotan, bishesh guri chhatro somajor moddhe je ekotan, ei ekotan olode ami rage pebong, bibhoktir jaganot olode ami no jebong. Ei ajan ragene mui olode hinade emne jak, mor boktobbor maddhome olode program an olode sej guribar hoda elo, hintu iyot olode mui emne program an olode sej guri dim, hintu se porendi oi amar olode ekjon shubhakankhi Maloti Chowdhury didi, te olode hinade amar uddesye olode hissu boktobbo ragebo. Ami Maloti Chowdhury didike বক্তব্য রাখার জন্য আমি অনুরোধ জানাচ্ছি, এবং কি আসলে ওনার বক্তব্যর সাথেই হচ্ছে আজকের যে আমাদের যে শহীদদের উদ্দেশ্যে যে প্রদীপ প্রজ্বলন এবং কি স্মরণ সভা, এই স্মরণ সভা হচ্ছে সমাপ্ত ঘোষণা করা হবে। সম্মানিত সুধীজন, সবাইকে নমস্কার। আমি ক্ষমা চেয়ে নিচ্ছি, চাকমা ভাষা আমি শুদ্ধ করে কথা বলতে পারি না, যার ফলে আমি মারমা, তাই বাংলা কথা বলতে হয়েছে, কিছু মনে করবেন না। আসলে আজকের ঘটনা, আমরা আগে থেকে আজকে যে আপনাদের অনুষ্ঠান হবে সেটা আমি জানতাম না। এই যে আমার কলিগ পুষ্পিতা খীসা, ওনার কাছ থেকে শুনে তারপরে আমিও, আমার আজকে অফিস ছিল, অফিস থেকে অফিসের কাজ শেষ না করে আমিও চলে আসছি এইখানে। তা যারা এই মারা গেছেন, তাদের আত্মার, ভগবানের কাছে আত্মার শান্তি কামনা করছি। আর যারা অসুস্থ হয়ে এখনো আছেন, আহত হয়ে, ওদের দ্রুত সুস্থতা ভগবানের কাছে প্রার্থনা করছি। আমার আজকে খুবই ভালো লাগলো যে আমার জীবনে বোধহয় এত বছরের মধ্যে এই যে ছোট ছোট ছেলে মেয়েদেরকে দেখে আমার খুবই ভালো লাগলো। আমি বহু বছর আগে লংগদু কাট্টলী হাই স্কুলে হেডমিস্ট্রেস ছিলাম। এরপরে আমি রেডিওতে জয়েন করেছি প্রডিউসার হিসেবে। এখন যদিও বা আমি এখন রিটায়ারমেন্টে আছি, তারপরে আমি রেডিওতে আছি। আপনাদের সবাই একতা দেখে আমার ভীষণ খুবই ভালো লাগলো। ভগবান আপনাদের সবাইকে ভালো করুক, আপনারা সবাই একসাথে কাজ করবেন, এই বলে আমার বক্তব্য শেষ করছি। সবাইকে নমস্কার, অসংখ্য অসংখ্য সবাইকে ধন্যবাদ।